Santelo lah ka masak santelo ko. Aring ka babuko ah. Yung bagay ko. Ha, santale babuko lah babunyi sa rinay ko ma. Lamo santelo ko masak ko. Lame ba na po ilan sa. Ano nang bunyi sa rinay sila lah. Dan kuya santelo aja batang batang aja makin kuya kan kuya. Unde tabe ko ba ko nak mau gadang lawak ko dah. Ala kagayo lo lagi ya. Paniang dan konya. Ma duit kue kateh lawak ko nyalai. Sia na mambiak ko. Ai paniang danya. Si culun dalang ko apa na dunia na ko masak santelo na dunia na ya. Paja gilo paja ko. Antah yo puasu tindak paja tu. Ada kajian lah paja tu nya. Oh no! Manga si culun dalang poe ko ya. Masak santelo na dunia na kang gilo paja ko. Onde. Hei! Huh? Mangang si ko culun. Mangapa nego? Oh, wala kacau ko ma. Masa iko nangunyian? Takaji ora. Kanya pati lah putih cia merah cia ya. Na merah ko nangunyian ko. Nang putih ya? Na putih ya. Yo, na merah na dyan ora? Yo. Di paso culun. Wasur je depan ma. Apa kajian tu na batawa so dito. Paso dek paso ba tungguan iko ko. Itu tungguannya punya mah. Punya wak mana? Punya wah pak mah, bagan pak. Atau sebenarnya tu ke cewek na punya ko. Sunir mah kau, ada kau kepala gini mereka lah. Masa we lagi punya je. Ilo lo kang tunggu tekas tu. Santale masa lah pak kau. Lala bunyi sini lo, saya tu tinggal makan jalannya. Pananya sampai lo tekas ko nangunyi mati lang lah demba jalan lang. Kemana pak? Lepas ilai. Masa sampai lo mudo nang apuan. Santale mudo ke je. Bagan re. Jadi masa kau mah. Sak berjalan gang tu. Nang jalan dia menunggu serinai lo. Bubuko lah. Dah. Langsung punya mana tu. Huh? Kaki hitam-hitam kagak aku ya. Embasuh kayak terjun muai ko. Dah mau riko tahu hero. Masa belum basuh bugu harus gagah nih. Wah, ikut sumber air ngiri ko. Dari air terjun mana sumber air ko. Jani warna. Tapi mana biru warna. Dia baru dulu aku mana. Anak itu loh, kecil lo. Kaki lah hitam kagak ya. Barasia aku mah. Dan dombero. Tinggal nunggu serinai mana ya. Mabuko lah. Kaki dia bersih. Gambi pelon sini lo. Itulah semua yang duduk aku mah. Banyak na. Ndak betal pas sore ko. Oh no! Kemau lah ya. Santelo tadi tu lama lah masak ah. Kemau lirana ye. Kau beda warna santelo. Merah warna. Daun cia. Ada lu tahu santelo ni kembang. Oh. Kuna kayur ko. Dek sumber air terjun ku mah. Kacau. Tinggal nunggu sini warna lah ya. Bukur nih.
Gara-gara si culun ko je papawi awak ke awak puaso. Ai, sakit dia. Dia memanu lah si ko ya. Menunggu apa ke paso. Bukan ke buku. Air kalau bantu air temani je bantu ya. Alah kaca air adanya ko. Si culun ko masa itu na dunia na. Dalang aja. Dia mengaji na awak lu na apa dia. Latih apa dansanya. Lalu lah tabek kau ni. Matilah menunggu orang ke pos. Orang mau buku ah. Lama juga gila kau. Sampai jembaga lo mau buku gini kau ya. Ani yang ni. Ayah kau makin lama membantu sorup bantu ya. Lah kaca air ni punya. Balik kau. Apa suah? Negara culun ko mah. Si culun ko kerajaan ni ndak je. Paniang awak deh. Latih apa dansa. Lah jam lagi kau. Awak pulang lahnya. Ayo, kemarin leko. Latihan jalan kau jalan ada dia. Dicaliak daun. Mau dikecantol udah. Onde kadang aku puk kuah leh. Mami ko. Kumi mah. Deh. Lapek ke? Kama dak talok mari ko pulang mo ni ko. Ayo, ko apolah ko. Jangan dia. Onde. Acang dia pakai na santan mo dia. Nak kayu ni murkor ko. O buta dia ni luar mah. Mau betapa sore ni ko. Pulang mana ada be. Rumah lah do bukon ko. Kau harus tembe ko. Ini lah mau bunyi lagi. No. Dulu lah ko. Namun ko ya. Aku bunyi sini ko. Di kamu betapa sore ni ko mah. Masuk ke baan minum saya. Kamu lah sini ko kulit ko. Bunyinya lah ya. Kamu leko. Latihan menunggu ko mah. Lah kayu ko doh. Kamu betapa sore ni ko mah. Deh. Bunyi sini ko. Lihat. Kau ni minum mana ya? Gimana kamu minum sini kalau mau benar? Gimana kan? Langsung minum. Kau lamu mana menekan Ibu ganggu peso ya. Kau lah wiwa. Ayo dikur ko. Deh matu gila tu panam. Bilo ke bunyi serinai ko konde Allah ya. Godok langsung ke lemak suka. Kau jus lah tibur ke kuang gua. Lamu bunyi leh. Kau tahu gila tu panam ah. Alinyu bunyi serinai leh. Mungkin betul kita bi lo mau kau bunyi serinai. Amu ndak taluk ni murkur ko. Muriku mana? Yang culun na. Purpa. Puaso culun. Wasur pa bagai pak. Mau menunggu pa bukon mau menunggu sini na iwan nane ya.
Apa pasu lo mah tulun? Aduh. Minta separuh nu ko ba ay. Oh, dari saro. Saya gini po bukan sugan pak na. Awa, payah mencinggi pak umang sembarangan pak. Iko di mar pak ko. Di Australia pak ko. Oh, bungo sini pak ko. Cik bungo jauh, cik bungo siap. Petang di bilo bang pi ka mai ko. Patang mengkui kami mah. Cie lo depek lo nya di Ko la Australia. cia ah. Dari saro pak. Dari saro. Nak kodok mbir pak cie lah mah. Kodo tu pai anu ah. Nak ko je lah separuh ah. Ini ndak. Ini ndak. Kalau nyu pak kodok aja mbia. Kunan di saro. Awak ke buko. Awak poso. Bananya. Besar, ah. Awak meminta ndak jo mau magi ro. Besar pak. Minta sana ah ku ha. Besar pak. Apa? Jadi bukan pak Sugang. Kau punya awak. Awak apa panen menjadi pak awak. Lampi bata besok nunggu pak. Nope. Barang Ndak pak. dan tungguan lo nah. Besar. Be ko gi lo dah. Ndak besar. Bala. Besar. Oi baru itu tulun. Orang pesawat tu dia gigi urangannya. Iko pabukuan serenek tu nak mau tulun magi ro. Biarlah pesawat gaya gak kau helikopter gitu juga. Kau apa bukan kau awak punya. Wai. Mangas kok. Di Wow. mana pek ka? Orang bagi-bagi makanan nanti abang bagi takjil. Macam Masa tu lah. Lama-lama Coba coba. kita pilih nak. Awak besok. Tulun kau ayo mana pilih Lama, mana lama. apa kanciang kau. Awak besok. Sama. Orang mak gigi tu nya. Dapat jus, dapat mie, dapat kostang. Hai, pilih nang tu. Iko banguan tu. Mana culun? Oh, deh. Pengau aku. Cepet culun. Ya, angalay-alay din pa solo ma. Wala tabi tuloy ada pa solo dan ang kila pabukuhan ako walay. Mati na culun. Mude konde. Kak. Ate. Kemudian kok ya kecamnya lah. Ah, Kalau orang bilang ah, tapi mereka aca di mah. ayo. Kalau apa sore cari pulang lah ya. Yo. Dan dua ya. Baru lah cari pulang. Dan kalau dari mau dia kok Iya. Betul dua lagu bakar sore. Banyak godaan. Masukkan aja dua sebenarnya ya. Iya minum dah. Dia. Dan Amor ko. Aku ya. Kamu seneng ko. Kamu nunggu mah. Alam niyo, hindi seneng ko. Wala nang gapay ah. Lawi siya. Nasusuko ba? Minum masuk ko ah. Hindi. Kamu lagi mah. Kamu betapa suruh ko. Ini bentar ya. Tebal na. Alah. Jadi kebak lagagaw semua. Oi, kamarin ko lalah jewan nasi lame na. Hah? Kadang-kadang lah pea. Bodoh onde. Ulang nama ko. Jumlah lah dobo kon mah. Natalor den dito.
Mati lah lai. Ada empat sore dan aku ialah iya semua lai. Masa ikut sekecil na dapat dia dah. Betul kan lagi menjual. Wah lai. Oh, boleh kah?